Once upon a time, a girl wanted to open her beauty products trading in a new way. But her biggest confusion was, why are there so many license options? Which one should I choose? General trading license or retail sales of cosmetic products? General trading sounds like no, pick the cosmetic trading option. Why? Nobody explain this. අපි exact category එක license එකට choose කරන්න smart වෙන්න ඕන. So අපි හරියට smart වුණොත් reject වෙන percentage එක අඩුයි. Supplier එක deal කරන්නත් ලේසි. Future එකේ complain එකක් එහෙමත් නැත්නම් error එකක් නැතුව ඔයගොල්ලන්ට smooth ඔයගොල්ලන්ගේ business එක කරගෙන යන්නත් පුළුවන්. So guess කර කර ඉන්න එපා. Welcome to Amrutha Ship. Be specific, choose the right activity from day one.